Kwakunye ngandizibulisela kwakhona kuni ma Afrika amahle. Ndinamkele kwikhasi lenu elithi funda rhoqo. Namhlanje sakube sithetha ngentetho. Zimbini iindidi zeentetho esinazo. Sinayo intetho engalungiselelwanga, sibe nayo intetho elungiselelweyo. Apha kolu ushicilelo siza kuxela kwintetho elungiselelweyo. Mhlawumbi uyazibuza into yokuba yintoni ebalulekileyo xa usenza intetho yakho. Apha siza kuphathela amanqaku abalulekileyo ekufuneka uwazi xa uza kwenza intetho yakho. La manqaku azathi akuncede ukuba ukwazi ukwenza intetho yakho ngohlobo olulungileyo. Okokuqala, musa ukusoloko uqwalasele ephepheni xa usenza intetho yakho. Oku kuphelisa umdla kubaphulaphuli. Mana ukrwaqula nje amanqakwana ozenzele wona kumakhadi amancinane ngenjongo zokuzikhumbuza. Loo nto ke ithethe into yokuba musa ukujonga ephepheni okanye ujonge amakhadana wakho, mane ubajonga abantu aba uthetha nabo. Okwesibini, ilizwi kunye nolwimi lomzimba maze ugqithise ngempumelelo umyalezo wakho zizodwa nje. Loo nto ke ithethe into yokuba xa uthetha kufuneka ube nazo izijekulo, umane mhlambe ukhomba xa kufuneka ukhombile okanye ulenganise ngohlobo oluthile xa intetho yakho inyanzelisa. Okwesithathu, namathelisa iliso lakho kubaphulaphuli bakho xa uthetha. Eli inqaku libalulekile kakhulu kwaye liyahambelana nenqaku lokuqala. Eli inqaku lithetha into yokuba kufuneka ubajonge abantu othetha nabo. Ungajongi ephepheni, ungajongi phantsi okanye ujonge ecaleni. Bajonge emehlweni. Okwesine, ungazisebenzisa izixhobo ezibonwayo njengobungqina bophando, kodwa zingabi ninzi. Loo nto ke ithetha into yokuba xa usenza intetho yakho ungeza nemifanekiso, uze neposter okanye uze noshicilelo oluxhasa intetho yakho. Okwesihlanu, thetha qabavu nangokuvakalayo. Ungangxami ngokungathi wenza isicengcelezo. Ngithi chu. Umana ukunqumama ukunika abaphulaphuli ithuba lokwetyisa oko ukubaphakela kona. Loo nto ke ithetha into yokuba xa uthetha, thetha ngokuvakalayo, ukhwaze ukwenzela into yokuba nalowo uhlele ngasemva akwazi ukuyiva intetho yakho. Okwesibini, ungakhawulezisi xa uthetha ukwenzela into yokuba bakuve abantu xa usenza intetho yakho. Okwesithandathu, biza amagama kakuhle ngendlela engazubangela into yokuba itshintshe intsingiselo yawo. Loo nto ke ithetha into yokuba xa kukho igama ongalaziyo, yenza uphando ubuzise ukuba libizwa njani okanye lithetha ukuthini, ukwenzela into yokuba xa usenza intetho yakho ulibize ngohlobo olufanelekileyo. Okokugqibela, intshayelelo nesiphelo maziwulobe kangangoko umdla wabaphulaphuli. Loo nto ithetha into yokuba intshayelelo yakho nesiphelo sakho mazinikise umdla. Umzekelo, kwintshayelelo yakho mhlambi ungaqala ngebali elifutshane, ubalise ibalana uqhubekeke ungene kwintetho yakho. Loo nto ingabangela into yokuba abantu babe nomdla ekumameleni intetho yakho. Leyo ke ibiyimiqathango yokwenza intetho. Izinto ekufuneka uzilandele xa usenza intetho yakho elungiselelweyo. Ndininqwenelela impumelelo xa nisenza intetho zenu. Ukuba uyasithanda isiqulatho sethu okanye i-content ngabulamakhumsha, nceda uzibophelele okanye usubscribe uze ucofe nentsimbi ukwenzela into yokuba xa sikhupha imiboniso enje ube nokuyazi. Enkosi.